Nyob zoo ib tsoom phooj ywg nyob saum huab cua, hnub no tuaj noj tsob txiv duaj no, noj tsob txiv duaj kub nyuj liab plwb plaim no. Los pom ib xub muv nyob kiag ntawm hauv paus no, muv no mas cov no mauv quas zais, cov no loj tshaj plaws li. Tej zaum zib mas muaj kawg nkaus, zib mas puv nkaus hauv ntag, yog koj hlib kiag mus, tab mas tsis xav hlib na yus na. Yus yog cov neeg o neeg uas muaj taug xwb tsis xav hlib na. Nej cov uas nyiam nyiam yug muv, niaj hnub niaj hmo mus xawb xwb tuaj kuv coj nej mus muab na. Xub no kuj zoo yug kawg nkaus li thiab. Xub no kuv xav mas tus thawj mas luaj nkaus tus ntab ntag. Tus thawj coj mas yeej loj kawg nkaus li xub no na. Xub no kuj hwb kawg nkaus li lawm thiab. Nyuam qhuav txav ti zoj xwb twb laij cuag dab tsi tsuag xob laij lawm ho kho ple zoj zaws lawm xwb. Raws li kuv xav mas xub no mas hwb kawg nkaus li thiab muaj zib kawg nkaus li xub no. Yog nej tsoom phooj ywg xav tau cov muaj zib no ces tuaj muab xub no, cov uas kho ple zawm zaws cuag no thiaj cov muaj zib ntau. Thawj los seej. Tus twg nyiam ces tuaj muab na xub no. Nyob ntawm tsob txiv duaj kub nyug, ob tsob txiv duaj kub nyug liab plaim ntxim qab heev tuaj rau ntawm ob tsob ntoo ces nyob ntawd xwb. Tsis tas mus nrhiav nrhiav li lawm, mus ntawm ob tsob txiv duaj kub nyug ces nyob tod xwb na. Ntsia ob tug me nyuam no los tseem tuaj saib thiab, kuj nyiam saib mus kawg nkaus li thiab, nqhis zib kawg nkaus li lawm, thiaj li yuav tuaj mus muab zib rau yaim no tab ntshe yus lub peev xwm thiab yus lub uas meej mom ntshe tsis txij es muab tsis tau li. Yog nej keej ces tuaj muab nawb, tsis muab ib chim tsaus ntuj ces kuv muab hlawv thiab. Nej twg tsis tau pom mus ces los saib sai sai, tsam ib chim ces ho ya tag lawm thiab nawb. Txhob kov txhob thab, txav deb deb. Leej twg nyiam mus ces tuaj saib tuaj xyuas, tuaj raws kuv lub no tuaj ces kuv qhia rau nej. Cov no los nyob so muaj sij hawm xwb, txog caij txog nyoog ces nws yuav ya mus thiab nawb. Sai li sai tau, tsam tsis ho ya lawm ces nej ho tias kuv dag thiab. Nej sim saib seb mas, saib ze ze seb mas kho ple zom zaws xwb lawm. Cov no yog hno yus ib teg kuj tsis mob pes tsawg, tab mas kuj o lus ib ob hnub ntawd thiab mam li zoo thiab. Lawv txaus ib qho zis me me xwb, tab yeej mob kawg nkaus li lawm, mob tshaj cas sav tsij rab koob mus rau hauv. Tus li ple luv luv me me quav xwb, tab sis kuj muaj tauj tiag tiag li thiab na. Cov mus no yog yug tau mas kuj muaj zib kawg nkaus. Ua lub chaw vam mas kuj muaj ib xub li no xwb mas kuj txaus noj lawm thiab. Zib mas kuj nto xya yim ciab nqes xwb, coob tau npaum no kuv xav mas. Cas tsis pom niag thawj tawm kiag ne? Kuv mas twb nyas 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 mus nyas los no saib puas pom niag thawj tawm twg ces mos yos no ho. Saib tsam niag tawm ntawm cov ntau ntau ntawd yus mos yuam kev xwb lauj. Thawj laj muaj ple. Tus thawj laj muaj ple.